Ini tapi. Oi, baterai cok cah. Kak. Kak. Sangat ureueng hôi saat nyoe. Oh, ka na deuh lé ureueng sidroe. Buka perasaan na lé rukok, na lé rukok lôn ka meucu. Ka meucu lé. Hana lé. Pajak ai tamong pencuri keunoe. Hana lé, meunurot barang lôn ka meucu. Klik. Kak, pakon klik? Hana lé, lé, lé. Ka abéh meurukok lôn culang tu lé pancuri. Kok na pancuri cok lé bang meunoe? Gunong lé li kan. Kutamong dalam, kucok cah HP, tak gunong cah HP kan. Bantan jok bak teubiet. Ka abéh meudulu hok dan lalang suet. Hana lé rukok lôn ka abéh jok meudulu pancuri janeng arak teuh. Sayang, Ari, salah droeneuh. Kan eu lawét nyan pancuri le. Rasa gohlom hai gadôh manok keumarom. Jih supaya mudah na aman, neupakèk CCTV pintar Antares Easy Bundling Internet High Speed Indibiz. Kakak ureueng bangai Eli. Aci ka peugah putra nyan. Neupakèk Indibiz rukoh ka meutuah eu, na CCTV. Nyan adak neujak keunoe keudeh, jeuet neupantau usaha neuh dari jarak jiôh, jeuet neudeungoe su, jeuet neupeugah haba droe. Cuba Eli kok brat mangat bit. Sang meuhai tanya neuh. Pane na meuhai lé droeneuh. 300 ribèe sagai perbuleuen, keucepatan internet jih sampai 300 Mbps. Nyoe neupasang laju na diskon 11 sampai 70%. Promo nyoe berlaku sampai 31 Januari nyoe. Dan untuk pemasangan jih, jeuet hubungi nomor di bawah atau jeuet scan mantong guys kode barcode. Murah, ureueng pasang ju dari nyan. Ka beureh dari nyan. Bersama Indibiz, wujudkan bisnis yang siap menghadapi tantangan baru di era digital.